Karon Rohingyattu zudi lidar táito bóli Mog bagiye ziín niki international levelor modde propaganda ókkol gorér, iínoré bondo gorai faitto, Rohingyattu zudi bair goille zudi lidar táito bóli. Onora zano de hotá, bec bák maincé zanibo, bec bák maincé no zane. Añára social media loi kéla hísabe social media dekí, Moge ki harhána ókkol gorédde social mediar modde. Mair háiye de yián fore aiyé de, tarár hotá óilde mair de háir háir, decóttu de nili zaga foribo de hálot de dahá zar, zettóran cómoi asé yiánor modde lutfat gorí hái, ar Rohingyare hótom gorí félai, ar zasé ki na hoó, fore sikká óibo goi. Héen hoiyóre e Moge hálot ibá gorér. Ehónor hálotor modde din din sekene ek dhoilla ek dhoilla Mog ókkolor hálor situation Arkanor zobinor modde óiyoré aiyér. Hítarar bútore foijjonto bout depart ói giyé goi. Tarár bútore, Mogor bútore dahá zadde. Mogor pablike hoódde ki, tuáñra dec loibolla goille hoónni, tuáñra decólla zuddó goitté goille hoónni, tuáñra maiyafuaindóre rep goríbolla, tuáñra to Mogor pablik ókkole zasé tuáñrare no tule. Rohingyare rep goríbolla, Rohingyare hótom goríbolla, Rohingyare mari felibolla, genocide goríbolla, tuáñrare zasé añára ei átiyar tulibolla no tuli to. Átiyar dóribolla añára no tuli tuáñrare. Tóile iínor sáza tuáñra búk goríba de, añára pablik ókkole búk no goijjúm. Iín Moge hoódde hotá, Mogor pablike hoódde hotá. Hé zagar modde Rohingyar ziín niki community ókkol asé, Rohingyar ziín niki pablik ókkol asé, Rohingyar student lóti cúru gorí, Rohingyar zasé ki na hoó, ei ki na hoó, mastor daktor lóti cúru gorí, Rohingyar ki na hoó alem ulamattú cúru gorí, Rohingyar youth ottú cúru gorí, somosto beggúnorottú zasé ki na hoó, ekkattá óiyoré zasé, ek platform or modde ham goríyoré zasé ki, emergency nizor moksód hásil gorí faré de héen ekkán thaim ehón. Hé thaimor uore foijjonto e zasé ki na hoó, Arkanor modde zaiyóre zasé ki na hoó, larái gorón, e zasé nizor decóre hásil gorón, nizor decólla ham gorón, nizor Rohingya hodún koume eçé duk fadde, mori zargói de, zole óle hái no fari mori zargói de, híinoré keéngorí añára basaiyúm de, híinoré keéngorí añára mulloman goijjúm de, tók de e zinícor uore tákibo. Aijja zasé añárar Rohingyar somaze ki gorér? Ó Kiristanor nosolottú lóti zasé organization bañdí bañdí ore hodún zasé ki na hoó, ei accíl de, héndilla zasé ki na hoó, yar bout bosór age lóti, 1400 bosór age lóti hodún zasé ki na hoó, Feruanor gucthi zasé Arkanor modde accíl ódde. E híinor nosol ek hadda táki de, híine ki gorér ódde? Ehóno mane ki na hoó organization, organization. Añára omuk party goijjí, añára omuk party gorír, omuk dol gorír, somuk dol gorír, ya ki fúnir de, MCC ne naki RNC hoilé falla ken. Toi yar fore zasé eçé, ar hodún bóle ki bút goijjé de bóle eçé Cóhidullah hoó de íbar na ki na, ei Mouloi Cóhidullah hoó de na? Eçé saidde zasé, nagil lamar modde zasé, natto hoinde longki finde finni eçé, sóbir modde dahá zar, galor modde ek gal dari raikké, Mouloi Cóhidullah. Ó Rohingya koum, Mouloi sailo ya. Mouloi sailo. Duniyar zogotor mouloi. Akérotor zogotor mouloi no saiyó ni? Tóile zasé duniyar zogotor mouloi sóiya eçiya. Buijjó niya? Nondi óite, ki na hoó, bodmac ókkol óite beggín jut óiyore zasé, fañs zon no só zon bóle ki bút goijjé de bóliya, ítarare bóle kemor modde bóle bút goríyore, ítaralla elekcon goríyore bóle, híinore bóle lidar tuille de bóle, zeçé ham gorá fore héçe bóle ítara goríbo de bóle. Of course, yían añára tuáñrare añára thank you so much diyum, tuáñra zodi Rohingyalla ham gorór de óile. Kintu Rohingyalla ham gorér buli hoiyóre tuáñra ó cícor modde no zaiba, ze cíc Rohingya koumolla hóti no fán, ze cíc Rohingya koumor uore zulum no fán, ze cíc Rohingya koumor azadir modde honó ekkán ei attack no fore fán. Ze cíc Rohingya koumor maa bóinainottu, baf lóti, cícu bacca lóti, uluma lóti, fordanocin maa bóinaindor roktor uore zasé honikiyé no kélaiba. Rokto ziín diyé hín bekar no zaito no diba. Yían hoitó mone hoódde hás gorí.